Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ustadz, jadi yang paling sering sekali terjadi di masyarakat, bahkan kami juga mengalami sering batuk pilek tuh Pak Ustadz, batuk pilek. Yang mana kadang-kadang pilek itu sendiri kalau ada debu, pilek, batuk seperti itu Pak Ustadz. Maksudnya ada debu bersin gitu. Bersin terus akhirnya jadi flu dan batuk gitu jadinya tuh. Kadang-kadang Sakit kepala nggak? kepala jarang, biasanya cuma batuk pilek. Terus cuaca yang kurang bagus misalnya itu bisa juga menyebabkan batuk pilek. Nah sebenarnya penyakit batuk pilek itu disebabkan apa Pak Ustadz? Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya rabbal alamin. Jadi sebagian orang batuk atau pilek itu disebabkan dari bakteri atau virus. Kalau pilek itu virus influenza, batuk ya bakteri menyebabkan batuk. Boleh sih, tidak ada masalah. Nah pada saat batuk memang ada bakteri-bakteri di daerah tenggorokan, entah itu radang kemudian batuk, entah itu ada yang mengganjal, entah itu ada gatal, semuanya itu bakteri. Menurut kacamata orang yang meneliti. Ya. Tapi kalau saya menelitinya melalui akhlak. Apa yang berhubungan dengan batuk, apa yang berhubungan dengan pilek itu berhubungan dengan akhlak sehari-hari. Batuk itu berhubungan dengan mulut, lidah, tenggorokan, pita suara. Pilek itu berhubungan dengan mata, hidung, telinga itu juga bisa. Otak depan itu berpikir. Itu berhubungan dengan itu. Jadi suatu bentuk penyakit yang muncul di daerah letak-letak organ-organ seperti tersebut, insya Allah berhubungan dengan organ tersebut yang digunakan yang kurang manfaat atau bahkan tidak manfaat sebenarnya. Jadi kalau orang batuk biasanya diawali dari orang tersebut itu kalau bicara ngotot, ada penekanan, ada emosi, ada ego, ada kekakuan. Titik-titik batuk itu insya Allah seperti itu. Bukan berarti loh itu orangnya diem tapi dia kok sering batuk. Nanti dulu diem betul yang kita lihat, tapi nggak taunya di rumah kalau ngomong ngotot terus. Nah kan nggak tahu. Iya. Diemnya hanya di depan kita atau di depan umum, tapi kalau di keluarga ya ngotot, ya emosi, ya kaku, ya mengatur, ya ego dan sebagainya itu tadi. Nah, insya Allah kalau memang orang tersebut itu dosanya dianggap oleh Allah Ta'ala cukup, jadi dia melakukan aktivitas itu tuh bertahun-tahun. Tapi memang sebenarnya bisa nggak bertahun-tahun, sebenarnya berbulan-bulan nanti dimunculkan batuk oleh Allah Ta'ala, munculkan pilek. Berbulan nanti baru sembuh beberapa bulan nanti batuk lagi, atau baru sembuh beberapa minggu batuk lagi, seperti itu tergantung Allah aja. Jadi kalau memang batuk itu terus-terusan setiap hari dan setiap menit, itu TBC biasanya. Langsung sudah. Biasanya TBC kalau itu, jadi dokter sudah mengkelaskan namanya TBC. Ke paru-paru jadinya Pak Ustadz ya? Ya ke paru-paru, jadi maunya batuk terus karena paru-parunya ada yang bergetar istilahnya, sehingga menjadikan rusaknya organ-organ yang ada di paru. Nah kalau khusus batuk ini di daerah tenggorokan, di situ ada macam-macam. Ada yang seperti radang, itu berarti ada amarah. Ada yang gatel di tenggorokan. Gatel di tenggorokan itu berarti orang tersebut itu pengen sekali ngomong ya. Jadi kayak kamu tuh lagi batuk, cirinya apa? Gatel. Nah itu berarti kamu punya ciri mau ngomong aja. Jadi mau ngomong, maunya itu ngomong aja, apa aja diomongin, nggak manfaat tuh diomongin. Nah itu ya kendala batuknya ya akan muncul. Nah itu bagaimana sih kok Allah bisa memberikan batuk pada seseorang? Itu memang batuk ini kan sebenarnya penyakit yang kelihatan ringan.
Tetapi kalau berhubungan dengan bicara, orang batuk itu akan lebih sering daripada orang yang kena kanker. Ya betul. Batuk, pusing itu lebih sering Ya. daripada orang kena penyakit kanker, gagal ginjal, gula darah yang tinggi, itu lebih sering batuk atau pilek atau pusing. Kenapa? Sebenarnya batuk atau pusing atau pilek itu berhubungan dengan keseharian kita. Oh, berarti kualitas kesalahan akhlaknya lebih ringan dibanding yang itu. Lebih ringan, tapi itu setiap hari dikerjakan. Rutin istilahnya. Jadi sebenarnya itu pengingat dari Allah Ta'ala agar kita faham. Kalau kita sering batuk itu berarti ada bicara kita yang memang ada penekanan, ada kekakuan, ada marah seperti itu. Nah, disitulah sebenarnya dikeluarkan oleh Allah Ta'ala. Terus dia sering batuk, walaupun nanti batuk 2 minggu, 3 minggu, sebulan hilang, baru 2 minggu, 1 bulan batuk lagi seperti itu. Sebenarnya tanda bahwa dia diingatkan bahwa bicaranya dia sering tidak manfaat. Itu seperti itu. Jadi kalau seseorang yang batuk harus berpikir bahwa ada yang tidak manfaat dari bicaranya, entah itu penekanan, entah itu kekakuan dalam bicara, entah itu egonya, entah itu amarahnya, entah itu maunya ngomong. Kan ada orang yang kalau ada orang lain itu ngomong itu ngajak debat mamanya, itu gatal biasanya rata-rata sama radang. Nah, di titik itulah sebenarnya orang harus berpikir, oh berarti ada bicara yang tidak manfaat. Nah, ya sudah, kembali jalan Allah yaitu tobat, mohon ampun terus menerus, mohon ampun, kemudian dirubah cara bicara itu ya biasa, tidak ngajak orang itu debat, tidak menekan, menyuruh itu tidak menekan. Menyuruh menekan itu ya sama sebenarnya, itu dari cara bicara. Nah, itu akan terakumulasi terus menerus. Nah, di titik itulah seorang muslim harus paham bahwa dia harus hentikan bicara-bicara yang tidak manfaat seperti itu. Jadi batuk bukan dari bakteri, menurut saya bukan. Bakteri itu, semua bakteri udah ada di dalam tubuh kita sebenarnya, tinggal mana yang akan muncul aja. Nah, muncul itu bukan bakterinya tiba-tiba hebat, nanti ditanyain bakterinya hebat karena keadaan tubuhnya kurang baik. Keadaan tubuh yang mana? Makan normal, kan gitu, istirahat normal, kemudian dia batuk lah, kan dari mana itu bakteri muncul? Nah, itu enggak dari polusi udara. Iya boleh sih sebenarnya, tapi kalau mencari-cari itu nggak akan selesai. Kalau saya itu dari bicaramu yang tidak manfaat. Jenisnya apa? Gatal. Kamu pengen sekali ngomong. Kalau ada orang ngomong itu pengen sekali ngelawan atau apa namanya itu? Argumen. Memberikan argumen-argumen yang sebenarnya argumennya malah nggak manfaat sama sekali. Nah, kalau sudah gitu istighfar aja, mohon ampun, nanti gatalnya mulai hilang. Seperti itu, insya Allah. Wallahu a'lam. Batuk pilek ini di masyarakat sering dikatakan penyakit menular nih Ustaz, karena bakteri atau virusnya menyebar kalau dia batuk. Nah, kejadiannya seorang ibu atau seorang ayah terhadap anaknya nih. Nah, anaknya balita lah, kalau dia menderita batuk pilek, betapa menderitanya, susah napas dan sering muntah karena lendir dari hidungnya masuk ke mulut dan menyebabkan muntah. Nah, apakah bayi ataupun balita ini terkena penyakit batuk pilek dari orang tuanya atau memang kenapa tuh Ustaz? Sebenarnya genetik dari bayi kan dari ayah sama ibunya. Kemudian ada genetik bayi yang nanti akan sama dengan sifat ayah atau ibunya. Jadi kalau ayah sama ibunya itu lagi batuk sama pilek, bayinya ikut itu bukan nular. Karena memang si ayahnya lagi diperingatkan oleh Allah Ta'ala tentang batuknya yang tidak, sebenarnya itu bicara tidak manfaat. Nah, si bayi ikutan. Kenapa? Karena si ayah, maunya yang batuk ayah nih, karena ayahnya atau ibunya itu sejak dulu dikasih tahu
dari Allah tentang batuknya, tidak pernah berubah, tidak pernah tobat kepada Allah Ta'ala tentang bicara yang tidak manfaat, kemudian tidak mohon ampun, dan dia masih aja bicara itu tidak manfaat. Sama seperti yang diceritakan dalam Quran, gibah itu kan nggak penting juga. Ya, tahu nggak orang batuk pilek itu salah satunya itu dari gibah? Orang Muslim itu malah nggak pernah tahu yang seperti itu. Pokoknya taunya gibah nggak boleh gitu aja. Sebenarnya ya dari unsur gibah itulah batuk pilek salah satunya. Karena bicaranya tidak manfaat sama sekali. Nah, cuma orang Muslim nggak ngerti. Gibah ya gibah aja, tahu aja gibah. Tapi efeknya ke kesehatan ya nggak ngerti. Suuzon, nggak boleh memang suuzon orang Muslim. Tapi suuzon nggak boleh. Efeknya apa? Ya nggak tahu aja. Karena pada saat mamanya kita cerita, mamanya kalau kamu sering suuzon nanti pusing, ngeyel malahan orangnya. Nah, disitulah memang orang-orang Muslim, saudara-saudara kita itu ya rata-rata begitu itu. Sebenarnya Rasul sendiri pun melarang untuk suuzon karena Rasul tidak suka suuzon. Rasul melarang juga gibah karena Rasul tidak suka gibah. Tapi memang kalau ditanya, loh itu dalilnya mana? Lah kan sudah ada. Kalau gibah ngomong tidak penting, termasuk penekanan bicara, termasuk di dalam menyuruh dan sebagainya, itu kan ada amplitudo tenggorokan itu kan langsung meninggi terus. Sehingga itu yang menyebabkan ditulis oleh Allah Ta'ala melalui malaikat atid itu suatu kesalahan. Nah, suatu ketika kalau memang itu diperlukan, kesalahan itu dimunculkan dalam bentuk sakit, yaitu batuk. Makanya kalau anak itu bukan ketularan dari orang tua dari sisi batuknya, insya Allah enggak, tetapi memang anak itu punya genetik sama seperti orang tuanya. Kalau mamanya ayahnya batuk, dia batuk, ayahnya pilek, dia pilek, ayahnya meriang, dia ikut meriang, ayahnya batuk, dia mutah, itu ya mirip sebenarnya. Satu lagi Ustaz, ya. Ayahnya kaya, anaknya ikut kaya Ustaz. Kalau itu istrinya kaya, suaminya ikut seneng. Udah pasti Ustaz. Iyalah. Jadi itu genetik aja, bukan ketularan sih. Insya Allah kalau saya enggak seperti itu ya. Menular enggak insya Allah, karena apa namanya, yang saya amati dan saya teliti memang seperti itu. Jadi menurut saya, kalau ini menurut saya, kalau mamanya ada yang lain cerita tentang batuk yang tidak dari sisi ilmu kedokteran, silahkan kita ngobrol sehingga kita menemukan sesuatu yang wujudnya manfaat untuk manusia, bukan cuma orang Islam aja, manusia, sehingga orang itu bicara itu manfaat. Apalagi kayak tahun-tahun politik ini. Tahun politik itu kan omongan nggak karu-karuan. Serem Ustaz. Iya. Omongan nggak Saling memfitnah. Nah, iya pasti. Nah, itu apakah itu menjadi dosa? Iya, dosa, benar-benar dosa. Jadi makanya harus belajar. Kalau memang orang politik memang mau belajar agama dengan baik, ya bukan hanya sholatnya, bukan hanya sholat Jumat aja, bukan hanya datengin ustadz terus biar disuruh untuk mensahkan bahwa apa yang dikerjakan itu halal, ya nggak bisa seperti itu kan, enggak ya. Jadi nggak boleh seperti itu. Jadi kalau memang mau belajar agama, ya teruskan aja belajar agama. Kalau bicaranya itu ngotot, siapapun, walaupun dia itu tahu agama, kalau belajarnya, maksudnya kalau bicaranya itu ngotot terus, batuk kok dia. Insya Allah batuk, tunggu, nggak ada masalah. Kalau memang dia belum batuk, berarti imannya ada yang belum bagus di hadapan Allah Ta'ala. Karena Allah itu akan memberikan penyakit itu sesuai dengan imannya, dosa dan imannya. Kalau dosanya menumpuk tapi imannya tidak bagus, ya penyakit itu belum dimunculkan oleh Allah Ta'ala. Tapi kalau dia itu imannya bagus, dosa itu walaupun sedikit, dosa itu akan dimunculkan, penyakit itu akan dimunculkan oleh Allah Ta'ala. Semakin orang itu imannya bagus, semakin dia itu akan gampang sakit sebenarnya. Karena tipikal manusia itu banyak dosa sebenarnya. Jadi akan banyak sakit. Insya Allah seperti itu. Oke Ustaz. Batuk, pilek ada suatu perbuatan atau perkataan yang istilahnya kurang baik lah.
berpikir suudzon juga kurang baik. Apakah yang sesuatu yang kurang baik itu kalau berkata di mulut, berpikir suudzon di kepala, apakah itu termasuk jin? Itu masuk ke situ, Ustaz? Iya, pasti. Karena yang namanya sekarang gini, kenapa para guru-guru kita, para ustadz atau para kiai ya yang betul-betul sudah mulai paham, sebelum dia itu berbicara selalu bismillah. Nah, bismillah itu menandakan bahwa apa yang beliau omongkan itu manfaat nantinya. Apakah jin nggak masuk? Enggak. Kalau itu manfaat nggak akan masuk. Nah, pada saat dia bismillah, pada saat omongan pertama, kedua, ketiga, setengah jam itu aman-aman di titik itu. Tapi nanti kalau ada emosi di tengah pembicaraan, ya di emosi itu bismillahnya lupa. Jadi titik emosi itulah nanti jin itu akan masuk. Kemudian mengancam seseorang atau jamaahnya, sama dia di titik itu emosinya muncul, kemudian itu rusak. Jadi bismillah dengan nama Allah itu rusak karena dia marah. Jadi jangan dianggap kalau bismillah sejak awal sampai akhir itu benar, belum tentu. Allah tetap akan menilai. Nah, kalau di tengah perjalanannya berkata yang kurang baik walaupun di awalnya bismillah, terus dia menyadari, apa yang dilakukannya? Dia harus istighfar. Siapapun kita harus istighfar untuk perkataan yang tidak baik. Tetap apapun bentuknya kita harus istighfar, mohon ampun. Walaupun orang lain nggak tahu, tapi astagfirullahaladzim, tadi saya ngomong kasar, astagfirullahaladzim. Walaupun orang lain tidak tahu, karena kalau seorang muslim yang belajar taat pada Allah Ta'ala, itu kalimat-kalimat yang keluar dari lisan itu tertata, rapi. Kalau dia tidak belajar taat, ya kalau ngomong yang ngawur mesti. Nah, kalau orang yang berkata kurang baik akan kemasukan jin, gimana orang yang mendengar yang kurang baik? Apakah masuk jin juga, Ustaz? Dia tahu pada saat mendengar omongan tidak baik itu dia menolak, insya Allah nggak masuk. Dia menolak aja, tahu dia. Menolaknya gimana, Ustaz? Apakah dengan menyalahkan orang itu di hatinya atau istighfar? So, yang pertama adalah membaca subhanallah. Subhanallah. Jadi bertasbih itu penting. Karena memang sama seperti kalau imam itu salah, ya makmumnya yang laki-laki mengingatkan dengan subhanallah. Nah, itu sama, kalau memang ada seorang ustadz yang salah, ya kita cukup memuji Allah, bertasbih subhanallah. Ya, memang hanya Allah yang memang harus kita agungkan. Jadi kalau manusia ya manusia. Walaupun dia pandai agamanya, ya manusia namanya. Kalau dia salah, normal. Tapi kalau terus-terusan bermenit, berjam masih ngomel aja, ini walaupun dia tahu agama, dia sebenarnya nggak tahu. Begitu. Jadi disitulah titik kelemahan manusia, khususnya yang muslim. Karena kita punya pegangan Quran, kita punya Nabi itu mengajarkan akhlak yang karim. Kenapa kita tidak mencontoh Nabi kita Muhammad SAW dengan akhlak-akhlak yang baik tersebut? Makanya sudah diterangkan dalam Quran, Nabi itu menjadi contoh yang baik sebagai suatu hasanah tersebut. Itu sudah pasti jelas ada maksudnya dari Allah Ta'ala. Pasti ada maksudnya dari akhlak-akhlak beliau, dari sunnah beliau. Kalau sunnah bentukannya kan pahala, tapi akhlak ya pahala sama, cuma yang akhlak ini jarang diberikan oleh teman-teman pendakwah yang lain, sehingga itu menjadi terlena, sehingga banyak sekali orang muslim yang sakit, dan itu tidak pernah selesai sembuhnya. Karena obat dokter ya akhirnya menuhankan obatnya, kan nggak boleh juga. Walaupun dia ini kan ikhtiar, monggo silahkan. Kita hanya mengingatkan aja bahwa hati-hati, boleh sih ikhtiar, tapi yang paling boleh itu kan mencegah. Jadi gimana kita itu belajar untuk tidak batuk, itu kan mencegah sehingga belajar bicara itu yang baik.
Kalau mamanya kita tahu sering omongan kita itu terlena sehingga ngomong ngawur, ya istighfar di bab itu. Sehingga nanti kapan mau dimunculkan oleh Allah Ta'ala batuk, malah nggak jadi. Insya Allah seperti itu kan mencegah namanya. Ustaz, batuk ini kadang nggak seragam. Misal saya batuk, yang lain nggak batuk. Tapi ada di suatu tempat rata-rata pada batuk semua, Ustaz. Barengan batuknya. Apakah itu sifatnya sama itu, Ustaz? Ya sama, batuk kan di mulut, mana ada batuk. Maksudnya itu semuanya pada batuk dalam satu tempat, mempunyai sifat yang negatif yang sama gitu, Ustaz. Sama. Kalau mamanya Haji J batuk, kemudian saya ledek, orang kok batuk aja, nah itu tidak boleh. Oh, apakah kena batuk tuh? Nah, nanti saya akan diberi peringatan oleh Allah Ta'ala. Oh gitu. Gantian Haji J itu kan tadi ngeledekin saya, jadi batuk terus itu Ustaz. Sama. Yang dulu waktu kecil ada kalimat seperti itu tentang sakit mata, Ustaz. Jangan liatin matanya, nanti kamu ketularan. Pernah tuh dulu tuh waktu saya kecil tuh, Ustaz, ada orang sakit mata merah. Jangan liatin matanya, nanti ketularan. Itu salah kaprah itu, Ustaz. Ya salah sebenarnya. Sebenarnya bukan masalah itunya. Orang kena sakit mata itu, sakitnya itu diawali dari dosanya. Yang kedua adalah yang menjadikan sakit itu atas izin Allah. Kalau orang sakit mata diejek, ya yang ejek itu pasti nanti sakit mata. Nah, disitulah sama jadinya. Jadi makanya sesuatu itu diejek nggak boleh, karena dia baru menjalani ujian dari Allah Ta'ala. Walaupun orang yang diuji itu nggak paham, tapi tidak boleh. Makanya di dalam Islam disuruh memanggil dengan nama yang menyenangkan, yang baik sebenarnya. Itu salah satunya. Jadi kalau lagi dia tidak baik, ya jangan diejek seperti itu, jangan. Kalau mamanya ada temennya lagi ditransfer uang 5 miliar mamanya, ya alhamdulillah dapat uang 5 miliar ya, Ikut senang gitu ya. ikut senang. Siapa tahu nanti ada yang traktir kita. Poro-poro. Iya. Jadi kalau itu ikut seneng boleh-boleh aja. Yang penting jangan diejek. Ya, yang penting jangan diejek. Kalau maaf Pak Ustadz, kalau pileknya tadi itu dari akhlak yang mana ya Pak Ustadz? Kalau pilek itu hidung itu berhubungan dengan lingkungan dekat. Loh, kenapa lingkungan dekat? Hidung itu untuk menarik udara di sekitar kita. Itu berhubungan, pilek itu kan keluarnya lendir dari hidung. Betul. Kalau keluar lendir berarti yang di dalam itu panas. Panas. Kenapa? Seperti mesin mobil, kenapa ada air radiator dipergunakan untuk meredam panas mesin. Jadi sebenarnya secara harfiah, secara fisik itu Allah itu punya radiator. Jadi kalau ada di daerah situ panas, keluarlah lendir, dan itu dikatakan pilek. Ya. Nah, pilek itu memang akhirnya menjadi penyakit. Nah, orang yang sesekali pilek atau beberapa bulan selalu pilek itu biasanya berhubungan dengan sesuatu yang berhubungan dengan dekat, orang dekat, lingkungan dekat. Panas, mata itu melihat, otak ini berpikir. Jadi lingkungan 1, 2, 3, 4 seperti itu. Nah, 4 titik itu dia lakukan. Jadi dia melihat di lingkungan dekatnya, kemudian dia mikir ada kejengkelan, udah, dan dia terus ngomel jengkel. Nah itu nanti lama-lama dia paling hobi pilek nanti. Jadi seperti itu. Maaf Pak Ustadz, itu pilek itu kan ada yang ngalir, ada yang mampet sampai di sini tuh di kepala rasa seperti cekot-cekot. Itu sama penyebabnya? Sama lah, sama. Insya Allah sama aja. Kalau memang ngalir itu berarti panasnya lebih keras gitu. Ya, lebih tinggi. Kalau hanya diam panasnya dikit-dikit aja. Makanya dia hanya mengunci, akhirnya itu menjadi mengental di situ. Ya. Insya Allah hanya seperti itu. Jadi, tapi itu dengan catatan sama orangnya dengan iman yang lebih bagus, nanti Allah baru dikeluarkan. Tetapi kalau dia ngomel aja di kantor, ngomel di sini, nggak pernah pilek, ya itu memang imannya nggak bagus di hadapan Allah Ta'ala. Loh, walaupun dia sholat, iya,
Sholatnya dia kan belum tentu kepada Allah. Betul. Sholatnya dia bisa aja agar dapat pekerjaan. Iya, Kan banyak yang begitu. betul. Kayak dulu di tempat kamu, ayo Iya, subuh, ayo subuhan berjamaah, ayo sholat berjamaah, biar nanti kita dapat proyek yang banyak. Ya, supaya Kan sudah berkah salah. gitu proyeknya. Proyeknya berkah. Itu lucu menurut saya. Kalau di tempat kamu sampai ngomong proyeknya berkah, itu lucu menurut saya. Tapi memang tidak berhubungan sama sekali. Nggak ada hubungannya sama sekali. Cuma kalau memang dia itu sholat agar dapat proyek, selesai sholatnya tidak dinilai pahala oleh Allah Ta'ala. Tidak dinilai karena sholatnya hanya dipergunakan untuk dunianya saja. Lalu kalau misalnya proyeknya didapat, itu bukan karena sholatnya, Mas? Bukan. Itu karena apa, Mas? Istijrat. Astagfirullah. Bukan, itu istijrat. Semua orang itu mendapatkan istijrat. Iya. Makanya harus berhati-hati. Kenapa? Di lingkungan yang seperti itu kan mengurangi bahan, mengurangi itu kan normal. Lah kalau itu dapat proyek memang itu dari Allah. Ya memang proyeknya dari Allah, tapi itu berkah enggak. Itu istijrat agar nyuri lagi dia. Bener. Benar nggak sih? Iya. Kalau itu perusahaan itu berkah, malah nggak dapat proyek dia harusnya. Loh, bangkrut lah itu, Mas. Persoalan bangkrut kan terserah aja, tapi dilihat kan akhirnya semua grup itu kan nggak nyuri dia. Bener. Ya? Berarti diselamatkan oleh Allah Ta'ala. Tapi kalau memang dia dapat proyek, enggak, itulah namanya istijrat. Itu ya begitu, walaupun di situ lempeng sholat ya, ini ya sholat terus, itu istijrat, itu jelas sekali. Berarti Ustaz, istijrat bukan hanya seperti itu. Orang yang melakukan kesalahan, bermaksiat, tapi Allah nggak kasih penyakit, apakah itu istijrat juga, Bu? Iya, istijrat. Karena yang saya amati, penyakit itu muncul kalau dia imannya sudah mulai tinggi. Kebalikannya, orang yang baik, dikatakan baik ini malah sering sakit, Ustaz. Nah kan gitu. Kalau imannya sudah mulai tinggi, nah dia sering sakit. Kan tadi saya juga cerita, dosanya seberapa, kalau imannya semakin naik, dia pasti diingatkan oleh Allah Ta'ala. Oh, maksudnya Allah mengingatkan untuk kembali ke jalan Allah. Ya, karena ada dosa di titik sakitnya itu. Biar nanti meninggal berkurang. Iya, betul. Seperti itu. Makanya kalau momennya di tempat kamu tuh, momennya itu dapat proyek terus, itu istijrat. Walaupun misalnya ini, mohon maaf ini menyimpang sedikit, kita misalnya manggil anak yatim gitu, Pak Ustadz, terus baca doa itu juga nggak ada. Emang anak yatim itu siapa sih? Kan siapa aja. Wong kamu itu ibadahmu itu nggak digubris kok sama Allah Ta'ala. Allah itu tidak butuh ibadahnya orang Muslim sebenarnya. Yang dibutuhkan itu taat. Jadi ibadah seseorang itu bisa menjadi hilang karena ibadahnya itu hanya mencari duniawi, makanya nggak digubris sama Allah Ta'ala. Makanya kalau ngambil anak yatim suruh doa di situ, tanyain aja yang punya kajian itu, untuk apa? Biar proyeknya lancar, biar proyeknya kan salah semua akhirnya. Oh salah, saya juga tidak terbukti itu akhirnya, Pak Ustadz. Malah ada yang meninggal di proyek itu. Makanya di situ itulah namanya istijrat, dan itu tidak akan mempan kalau itu diberikan kajian kepada GM, direksi itu nggak mempan itu mereka. Kebal itu pikirannya. Karena mikirnya dia itu kalau udah sholat itu udah besok itu di surga. Dia mau urusan dia. Iya serius, padahal dia lupa, dia nyuri, dia menyuruh anak buahnya nyuri, dia juga dapat dari curian itu. Walaupun proyek itu dibalikkan kepada negara, rugi kan gitu. Ya itu semau-maunya dia aja. Jadi intinya harus benar-benar mikir bahwa kita mikir sehari-hari di lingkungan sama, akhirnya mikir pekerjaan juga bisa jadi pening, akhirnya pilek dan sebagainya, itu ya dari titik-titik itu. Memikirkan sesuatu di lingkungan sekitar dengan berat, dengan kejengkelan, dengan emosi. Kalau memang orang tersebut itu imannya cukup lumayan bagus, dia akan dimunculkan sakit oleh Allah Ta'ala. Bentukannya bisa pilek, bentukannya bisa batuk. Makanya kalau kita suatu ketika itu berangkat haji itu kan, atau umrah itu kan sering mendengar
di Mekah atau di Madinah, di masjid khususnya itu yang batuk itu kan banyak. Seragam batuk. Nah, iya seragam. Makanya di situ, nah itu salah satu hal yang dimunculkan oleh Allah Ta'ala. Jadi harus berpikir. Cuma kebanyakan orang Muslim nggak ngerti kalau saya jawab. Kenapa? Karena nggak mau tahu. Kalau dikasih tahu ngeyel, menyepelekan, ngeyel. Nah, inilah ciri-ciri orang yang mendustai Allah Ta'ala, mendustai firman-firman Allah. Diceritakan wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum, apa saja musibah yang kau terima, batuk atau pilek yang kau terima disebabkan dari buah tanganmu sendiri, dari bicara atau cara berpikir di lingkungan. Dia nggak mau percaya, dia akan mendustai ayat Allah tersebut. Dan itu kalau dia pakai terus-menerus, silahkan nanti, taunya kan nanti di akhirat. Kalau saya hanya memberikan jalan aja, taunya nanti di akhirat bahwa dia dianggap kafir di ayat tersebut, tidak percaya, dianggap tidak percaya. Berarti orang yang dikasih sakit sama Allah seharusnya alhamdulillah juga, Ustaz. Iya, tetap alhamdulillah. Cuma tanya sama orang yang paham betul. Ya paham betul manfaatnya apa ini untuk keimanan. Iya. Ya, kalau nggak tahu ya biasa. Oh iya juga, ada juga banyak itu. Akhirnya kan nggak ada manfaatnya dari sakitnya dia. Iya benar. Kalau seseorang itu akan ditingkatkan derajatnya, kalau dia mendapatkan penyakit itu, ya dia harus sabar. Nah sabar itu orang itu nggak ngerti yang ngomong sabar itu. Sabar itu apa? Saya berpikir bahwa orang yang bilang sabar itu diam pasti. Iya benar. Bukan sabar itu dengan dia, bukan. Yang tepat itu mau bilang diam yang ngomong. Ya kalau kamu sakit, ya diamlah kamu. Nah gitu yang benar. Bukan sabar. Ganti sabar. Sabar itu diselesaikan dengan cara-cara Islami. Selesaikan gimana? Dicari apa kekurangan, apa kesalahan. Kalau ketemu, tobat, mohon ampun. Kemudian serahkan sama Allah, tawakal. Nah itu linknya sabar itu. Justru ada kegiatan. Ada kegiatan. Bukan diem. Makanya di situ wasta'inu bis sabri was shalah. Itu dijelaskan. Jadi mintalah pertolongan kepada Allah dengan sabar dan sholat. Masa dengan diam dan sholat? Enggak bisa. Coba kalau kamu itu minta pertolongan pada Allah, kamu punya istri, punya anak, lapar, mintalah pertolongan kepada Allah Ta'ala dengan sabar dan sholat. Paham? Berarti kamu hanya diam dan sholat aja. Tetap lapar. Lah kan tetap nggak bisa makan. Pakai paling enggak harus jalan keluar belikan makan, paling enggak ya, kegiatannya seperti itu. Kalau ada uang. Oh iya. Ya, maksudnya lagi ada uang sih, Kalau nggak ada uang kan dia harus ikhtiar. Kerja itu kerja, kemudian istiqomah, kemudian menunggu dari gaji, kemudian tawakal. Ini kan proses sabar sebenarnya. Ada ujian, ada ini. Nah, kebanyakan orang Muslim itu nggak paham yang namanya sabar itu, nggak paham, sehingga dianggap sabar itu diam. Betul. Coba kan udah sabar aja. Itu maksudnya kan udah diam aja gitu. Bener. Sabar dalam rangka usaha, apapun hasilnya yang belum mencukupi tetap usaha, itu namanya sabar ya. Iya, usaha, kemudian tawakal kepada Allah. Nah itu proses sabar. Itu masih ada menunggu satu hasilnya. Kalau hasilnya belum sesuai dengan kita, ya memang harus sabar beneran. Harus tetap dilakukan lagi seperti itu. Itulah yang harus kita kerjakan sebagai seorang Muslim. Jadi berdoa, apa yang tadi masalah tentang batuk, yaitu bicara yang tidak manfaat, ghibah, atau penekanan dalam bicara, atau ada arogansi, ada marah, atau kekakuan dalam bicara dengan nada-nada yang tinggi, nah itu mohonkan ampun. Kemudian pilek sama, melihat, berpikir tidak cocok, jengkel, dan jengkel. Nah, itu tobatlah pada Allah. Mudah-mudahan Allah mengampuni dan insya Allah sembuhnya cepat. Amin. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Wah, dahsyat banget nih. Terima kasih banyak Pak Ustadz pencerahannya, pelajarannya kali ini tentang batuk dan pilek.
Para pemirsa dan sahabat beriman dimanapun berada, mudah-mudahan apa yang disampaikan oleh guru kita Pak Ustadz Danu bisa memberikan manfaat yang seluas-luasnya buat kita semua, khususnya kami yang ada di sini, agar bisa meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah. Kami pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.